Әнә шулай! Hey! Алтын ҡояш нур сәсеп, әйтерһең тарай сәсен таң атҡанда. Күҙҙәрен аса гөлдәр, сәләмләй яңы көндө һандуғастар. Гөл сәскәләргә ҡунып, умартаға һут йыя бал ҡорттары. Байрамда ҡымыҙ эсеп, бөтмәҫлек күп көс тоя халыҡтары. Табынды йәмләй яҡын дуҫтар, йырға ҡушыла ҡоштар. Бөгөн байрам, hey! Бөгөн байрам, илебеҙҙә оло байрам. Бөгөн байрам, бөгөн байрам, бөгөн байрам, бөгөн байрам, илебеҙҙә оло байрам. Әнә шулай! Hey! Йөрәктәрҙе елкетеп, бейетәлер һелкетеп, ҡурай моңо. Үҙ ерендә бәхетле, осар ҡоштай ирекле тыуған халҡым. Урал тауҙан көс алып, гәүһәр таштай нурланып, һин Гөлбостан. Тирә-яҡҡа йәм биреп, йәшә һин күкрәк киреп, Башҡортостан. Табынды йәмләй яҡын дуҫтар, йырға ҡушыла ҡоштар. Бөгөн байрам, hey! Бөгөн байрам, илебеҙҙә оло байрам. Бөгөн байрам, бөгөн байрам, бөгөн байрам, бөгөн байрам, илебеҙҙә оло байрам. Әнә шулай! Табынды йәмләй яҡын дуҫтар, йырға ҡушыла ҡоштар. Бөгөн байрам, hey! Бөгөн байрам, илебеҙҙә оло байрам. Бөгөн байрам, бөгөн байрам, бөгөн байрам, бөгөн байрам, илебеҙҙә оло байрам. Hey, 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 hey! Хәйерле кис, ҡәҙерле дуҫтар. Һаумыһығыҙ, добрый вечер, дорогие друзья. Здравствуйте. Сегодня настоящий праздник. Свой 30-й день рождения отмечает прекрасный, изумительный коллектив Государственного концертного зала «Башкортостан» «Ритм-балет Гранде». Открыл наш концерт сам директор Государственного концертного зала «Башкортостан», народный артист Республики Башкортостан Яруллин Вильдан Халидарович. Вильдан Халидарович, пожалуйста, вам слово. Да, Айгиз, вот наш ритм-балет прекрасного дворца Государственного концертного зала «Башкортостан» сегодня отмечает свое 30-летие. Ритм-балет «Гранде» — это самобытный творческий коллектив. Многие знают их по ярким номерам, которые отличаются разнообразием ритмов и стилей. Коллектив действительно с богатой танцевальной историей. Коллектив, который вот уже 30 лет славится своими талантливыми участниками, богатым репертуаром, многочисленными совместными проектами с известными исполнителями республики. От всего коллектива Государственного концертного зала «Башкортостан» мы поздравляем вас с этим прекрасным юбилеем. Желаем вам творческих высот. Ну и, конечно же, вдохновения. Творите и продолжайте также радовать своих зрителей и своих поклонников. Спасибо, Вильдан Халидарович. И позвольте приступить к церемонии награждения. Итак, благодарственным письмом Министерства культуры Республики Башкортостан награждается руководитель коллектива ритм-балета «Гранде» Кондратьева Альбина Радисовна за многолетний добросовестный труд и вклад в развитие культуры Республики Башкортостан. Министр культуры Республики Башкортостан Амина Евгеньевна Шафикова. Аплодисменты. Спасибо вам, Альбина Раисовна. Администрация Государственного концертного зала «Башкортостан» в связи с 30-летним юбилеем вручает хореографическому коллективу «Гранде» поздравительный адрес и выражает чувство глубокой благодарности. Наша незаменимая, великолепная. Здоровья, всех благ, с праздником, с юбилеем. Также благодарственным письмом администрации Кировского района городского округа город Уфа Республики Башкортостан награждается помощник руководителя ритм-балета «Гранде» Тутманова Ася Валентиновна. Еще раз поздравляем и эти аплодисменты. И, конечно же, букет цветов. Спасибо вам, Виталий Ильдарович. Ну а мы с вами, дорогие друзья, облекаемся в хорошее настроение, готовим ладоши, дабы горячо поприветствовать каждый номер нашей программы. А я с удовольствием готов пригласить на эту сцену лауреата международных и республиканских конкурсов Ильнура Хибатуллина. Встречайте! Yaklaşa mesafe kalmadı. Dünden hazırız ama cesaret olmalı. Sen bana aşık, ben sana aşık. Ne duruyoruz ki başlasak artık. Seni çözmek için altyazı lazım. Benim de şifremi kırman lazım. Bir adım sen, 5 adım ben. Muhafazakarlığı fazla abarttık. Söyle de kurtar ikimizi birden. Sansüre ne gerek, bir sen bir ben gel. Siftah senden, devamı benden. Usta sen ol, bu sefer çırağım ben. Sabah akşam seni düşünür oldum. Geçmişi geleceği göremez oldum. Kim ne diyor, kim bakıyor? Bakarsa baksın içim yanıyor. Yana yana biteceğiz, haberimiz olsun. Ben süzüleceğim, hadi ne olursun. Bence sen, sonra ben. Sen asıl beni açılınca bir görsen. Söyle de kurtar ikimizi birden. Sansüre ne gerek, bir sen bir ben gel. Siftah senden, devamı benden. Usta sen ol, bu sefer çırağım ben. Usta sen ol, bu sefer çırağım ben. Yaklaşa yaklaşa mesafe kalmadı. Dünden hazırız ama cesaret olmalı. Sen bana aşık, ben sana aşık. Ne duruyoruz ki başlasak artık. Seni çözmek için altyazı lazım. Benim de şifremi kırman lazım. Bir adım sen, 5 adım ben. Muhafazakarlığı fazla abarttık. Söyle de kurtar ikimizi birden. Sansüre ne gerek, bir sen bir ben gel. Siftah senden, devamı benden. Usta sen ol, bu sefer çırağım ben. Söyle de kurtar ikimizi birden. Sansüre ne gerek, bir sen bir ben gel. Siftah senden, devamı benden. Usta sen ol, bu sefer çırağım ben. Usta sen ol, bu sefer çırağım ben. Usta sen ol, bu sefer çırağım ben. Ритм-балет «Гранде». Ваши аплодисменты. Спасибо, дорогие друзья, за вашу поддержку. Для нас это очень ценно и важно. Ну, а мы идем дальше. И хочется сказать, что в репертуаре каждого танцевального коллектива, чье творчество продолжается многие годы, всегда есть номера, которые составляют золотой фонд. Эти номера не сходят со сцены многие годы и становятся визитной карточкой коллектива. Предлагаем вашему вниманию хореографическую композицию «Легенды Седого Урала». Постановка народной артистки Республики Башкортостан Аси Тутмановой. Исполняет золотой состав ритм-балета «Гранде». Встречайте! Ey gaziz тыуған ерем. Ҡорғандар, тамыр йәйгән атайҙарым бөтөн ерҙә булғандар. Ай Урал, сал Урал, ил минең берҙән-берем. Сал Урал, сал далам, эй ғәзиз тыуған ерем. Ай Урал, сал Урал, ил минең берҙән-берем. Сал Урал, сал далам, эй ғәзиз тыуған ерем. Сал Уралдың итәгендә гүзәл тыуған илгәйем, ҡаяларҙан, далаларҙан елә иркә елкәйем. Ай Урал, сал Урал, ил минең берҙән-берем. Сал Урал, сал далам, эй ғәзиз тыуған ерем. Ай Урал, сал Урал, ил минең берҙән-берем. Сал Урал, сал далам, эй ғәзиз тыуған ерем. Ай Урал, сал Урал, ил минең берҙән-берем. Сал Урал, сал далам, эй ғәзиз тыуған ерем. Ай Урал, сал Урал, ил минең берҙән-берем. Сал Урал, сал далам, эй ғәзиз тыуған ерем. Ай Урал, сал Урал, ил минең берҙән-берем. Сал Урал, сал далам, эй ғәзиз тыуған ерем. Это был золотой состав ритм-балета Гранде. Еще раз ваши бурные аплодисменты. В нашем концертном зале есть хорошая традиция дружить коллективами и создавать совместные творческие проекты. Дружба ритм-балета Гранде и вокальной студии «Дельфин» является прекрасным украшением любого концерта. Я приглашаю на сцену вокальную студию «Дельфин» и ее очаровательного руководителя Диляру Идельбаеву. Композиция «Жар птицы и лебедушки». Встречайте. Ярила красно солнышко, жар птицы и лебедушки кружились хороводами. Закатывали Жар птицы и лебедушки, а девицы молодушки, а девицы молодушки. Хороводы смеялись, смеялись, ой, да Ярила красно солнышко, жар птицы и лебедушки, кружились хороводы закатными восходами, закатными восходами, восходами. Ой, тутушка моя луговая, молодушка моя молодая, ой, лёли, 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 моя молодая, ой, лёли, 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 моя молодая. А где ж ты была, была, побывала? Где ж ты ночку темную коротала? Ой, лёли, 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 коротала. Ой, лёли, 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 коротала. I need another story, something to get off my chest. My life gets kinda boring, need Something that I can't confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear. Something that'll light those years. Something all the insincere. So I'm gonna give all my secrets away. This time, don't need another perfect lie. Don't care if critics ever jump in line. I'm gonna give all my secrets away. Secrets away. Tell me what you want. My God, amazing how we got this far. It's like we're chasing all those stars. Who drive the shiny big black cars. And every day I see the news, all the problems that we could solve them. When a situation rises, just write it into an album, send it straight to gold. But I don't really like my flow, no. So tell me what you want to hear. Something that'll light those ears. You're sick of all the insincere. So I'm gonna give all my secrets away. This time, don't need another perfect lie. Don't care if critics ever jump in line. I'm gonna give all my secrets away. Tell me what you want. Secrets away. Tell me what you want. Indekwehu tukadzenga nyumba kagurufa. Dzakahala iye dzagomba mino senzi muhaka nijengere nyumbembe nyumba kagorofa nijengere nyumbembe nyumba kagorofa. Nde. Gari yangu we ina mala mafuha. Gari yangu we ina mala mafuha. Na mala kwenda kwehu mjini nikajenge nyumba. Nikajenge nyumbembe nyumba kagorofa. Nikajenge nyumbembe nyumba kagorofa. I'm gonna spread the hot rhythm of African people. What about you? Shakala and shakala shaking. I'm gonna make it. What about you? Get high with the tribe. Who wants to try? What about you? They got spirit of clapping. They make it happen. What about you? I'm gonna spread the hot rhythm of African people. What about you? Shakala and shakala shaking. I'm gonna make it. What about you? Me muero de amor. Я умираю от любви. На сцене Ляйсян Газизова и Диляра Идельбаева. Вокальный дуэт «Леди». Встречайте. Te marchaste sin palabras, cerrando la puerta, justo cuando te pedía un poco más. El miedo te alejó del nido sin ni una respuesta, dejando un corazón herido, dejándome atrás. Y ahora me muero de amor si no estás, me muero y no puedo esperar a que vuelvas de nuevo aquí, junto a mí, con tus besos. Es que me muero de amor si no estás, me muero y no puedo esperar, necesito tenerte aquí, junto a mí. Sin tu amor no puedo seguir. Entre tus papeles descubrí una carta, solo líneas apretadas, frases sin razón. Dices que el motivo fue la falta de aire. Si siempre te dejé ser libre sin una condición. Y ahora me muero de amor si no estás. Me muero y no puedo esperar a que vuelvas de nuevo aquí, junto a mí, con tus besos. Es que me muero de amor si no estás. Me muero y no puedo esperar. Necesito tenerte aquí, junto a mí. Sin tu amor no puedo seguir. Dime que no es verdad. Que voy a despertar cerca de tu piel, igual que hasta ayer, porque me muero de amor si no estás, me muero y no puedo esperar a que vuelvas de nuevo aquí, junto a mí, con tus besos. Es que me muero de amor si no estás, me muero y no puedo esperar. Necesito tenerte aquí junto a mí. Sin tu amor no puedo seguir. Оттенки фламенко. На сцене золотой состав ритм-балета «Гранде». Yeah, let the beat control your body and soul, your body and soul. Слышу старой песни мотив, что сама напевала не раз. И глаза закрываю на миг, забыв, что я городская сейчас. Эта песня синий простор, край родимый напомнила мне. И девчонку ту, что с недавних пор часто вижу я во сне. Воу-воу, так хуторянка, Спевай, Маруся, дальше! Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая, дівчина в саду ягоду рвала. Дорогие друзья, предлагаем вам немного передохнуть. Объявляется антракт. All hands on deck. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind, take it out on the floor like that, like that. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind like that. Wasted heart. You took the last bit of love I've ever had. You took a good girl and you turned me on so bad. Kiss the old me goodbye, she's dead and gone, dead and gone. Oh. All hands on deck. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind, take it out on the floor like that, like that. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind like that. Wasted heart, done this to death do us apart. I watch you fold like a house of cards. Kiss the old me goodbye, she's dead and gone, dead and gone, dead and gone. One by one, I watch you fall down, watch you fall like dominoes. Take no prisoners, switch and destroy. Baby, look at what you've done. One by one, I watch 'em go down, watch 'em fall like dominoes. Watch 'em go down, watch 'em go down, watch 'em go down. All hands on deck. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind, take it out on the floor like that, like that. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind like that. You know that I tried, really gave my all. Everything that we built, hey, baby, you let it fall, you let it fall, and now you want me, hey, want me back now. And the thing that's so funny is, baby, I'm long gone, I'm long gone now. All in the front, all in the back, just like that, like that, like that. I'ma blow your mind, take it out on the floor like that, like that. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind like that. All hands on deck. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind, take it out on the floor like that, like that. All in the front, all in the back, just like that, like that. I'ma blow your mind like that. My anaconda don't, my anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got buns, hun. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Look at her butt. Look at, look at, look at, look at her butt. Real, real, real. Gun in my purse, bitch, I came dressed to kill. Who wanna go first? I had 'em pushing daffodils. I'm high as hell, I only took a half a pill. I'm on some dumb shit. By the way, what he say? He can tell I ain't missing no meals. Come through and fuck him in my automobile. Let him eat it with his grills. He keep telling me to chill. He keep telling me it's real that he love my sex appeal. He said he don't like I'm bony. He wants something he can grab. So I pull up in a Jag and I hit him with the jab like dun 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 dun. Химика. На сцене очаровательная Альбина Кильдиярова. Встречайте. Был донъяларға тыуғанға тиклем ике йән күктә һөйөп ҡауыша. Тик күптәр ергә килеп аҙашып, тиң булмағанды Успехов, дорогие друзья, огромное Рәхмәт. Спасибо за ваши аплодисменты. И, конечно же, хочется сказать огромное спасибо нашей руководительнице, которую мы знаем давно уже, с 2007 года, Ася Валентиновна, которая сопровождает нас на сцене со своими прекрасными подтанцовками. Мы, артисты, просто ей очень благодарны. Вот сегодня они тоже должны были здесь подтанцовывать мне. У них были шляпы такие, все красивые, но, к сожалению, не успели, поэтому я пока спела, они переодеваются, дорогие друзья. Поэтому огромное спасибо Асе Валентиновне. И, конечно же, сейчас работает у нас Альбина Радисовна и ее дочка. Ну, вообще, очень хороший тандем и очень талантливые и красивые девчата, танцоры. Всем вам огромное спасибо и успехов! Спасибо, Альбина. Но мы тоже знаем, что ты уже многие годы находишься в творческом союзе с коллективом Гранде. И также знаем, что совсем скоро состоится сольный концерт Альбины Кильдияровой, да? Да, В обязательно. тандеме Да, с да, да. коллективом Гранде. Поэтому обязательно следите за новостями в социальных сетях и не пропустите эту дату. Альбина Кильдиярова. Спасибо! С наступающими праздниками! Спасибо. А мы продолжаем нашу программу, и у нас по плану время оранжевого настроения. А какое оно, это оранжевое настроение, мы сейчас увидим. Вновь на сцене ритм-балет Гранде. Встречаем! Отдыхаем хорошо! Отдыхаем хорошо! Подсолнух в синих волнах, оранжевый подсолнух, подхваченный течением. Are you ready for it? Oh. Are you ready for it? Baby, let the games begin. Let the games begin. Let the games begin. Baby, let the games begin. Let the games begin. Let the games begin. I see how this is gonna go. Touch me and you'll never be alone. I island breeze and lights down low. No one has to know. Дорогие друзья, встречайте гость нашего вечера, рэпер, танцор, башкирский шоумен Алтынай Валита! Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Мин туғанда ҡыуанғандыр атай һәм әсәй. Килеп сыҡҡас та һорағанмын, ҡайҙа минең сәй? Тәтел, тәтелдәй, тәтелдәй килеп төшкәнмен сальто эшләп. 5 йәшемдән башланды минең ҡырын эштәр. Пау, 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 ярып бөттөм тәҙрәләрҙе. 5 тәҙрәһе бар ине беҙҙең күршеләрҙең. Киноларҙағы һымаҡ селпәрәмә килә. Таш осорам тағы ла ҡарайым да көләм. Садик, садикка йөрөгәндә булған ике кәләшем. Галшыкта ултырғанбыҙ өсөбөҙ етәкләшеп. Өйгә лә ҡайтҡы килмәй кәләштәрһеҙ үләм. Атты сәйгә һөйләһәм, улар минән көлә. Ағас пистолет эшләп, бер атыш уйнаныҡ. Ҡылыс эшләп алып урамда үлән ҡаланыҡ. Мәктәптән ҡайтҡанда төшөп алма урланыҡ. Әсәй әрләп алып ҡайтҡансы тышта уйнап туйманым. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Әйләнәм башында, әйләндерәм баштарҙы. Һәләтем бар шунда, йыр яҙа башланым. Һәр бер нәмәгә бар үҙемдең ҡарашым. Ултыр минең кәмәгә, йөрөмә аҙашып. Ҡайҙа ғына йөрөһәм дә башҡорт булып ҡаламын. Үҙ итһәм дә ҡаланы, мин ауыл балаһы. Тыуып үҫкән ерем минең тауҙар араһы. Тау башынан шыуа инек таҡтаға баһып. 5 йәшемдә сәхнәгә сыҡтым беренсе тапҡыр. Алҡыштарға күмелеп, мин үҙемде таптым. Өй башынан һикереп, аяҡ һындырып яттым. Беренсе шиғыр юлдарын оҡшатманым, яҡтым. Сәхнәлә алҡыштарға күмелергә яратамын. Кеше ҡулдарына һикереп, һуҙылып ятамын. Минең йырҙарымды тыңларға һин яратаһың. Әгәр малайың тыуһа, Алтынай тип атарһың. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Бармағым юҡ уртансы, өрөләм туңҡайғансы. Сәй эстә һелкен йылмай, мин Валитов Алтынай. Мин Валитов Алтынай. Бергәләп. Hey! Мин Валитов Алтынай. Всем привет. Ну, как вы поняли, меня зовут Валитов Алтынай. Все, наверное, думают, что за странный артист такой. Ну вот, даже такого странного артиста, у меня был недавно свой концерт, меня поддержала коллектив Гранде, очень сильно поддержали. И сегодня я вышел, конечно же, их поддержать. Вот. А мне нужна будет ваша поддержка для следующей песни. Поднимите руки вверх, пожалуйста, вот так вот, обе руки. А теперь просто вот так вот качай. Да-да-да. Вот. Когда будет сейчас я буду петь, в определенный момент я тоже подниму руки, буду качать, и все вместе со мной вот так танцуем. Договорились? Не слышу. Диджей, поехали. Йөрөһә лә йөрәгендә яна ут. Ҡыйғас ҡаштары, ирендәре балы һөт. Елбәк сәстәре, мөләйем ҡарашы. Һине күреп егеттәре юғалта башын. Баҫҡан урынында осҡон сәсә. Кәрәк икән утын яра эшләй белсән. Йәнең ирер, күңелең шашыр. Ашап ҡараһаң бешергән ашын. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей! Руки! Ҡыҙыҡһындырмай уны һин һатып алған сәскәләр. Кәрәкмәй һинең аҡсаң, ә ысын мөхәббәт кәрәк. Баҡсала еләк үҫтерә, ер ҡаҙа тотоп көрәк. Бейә һауыҡ ҡымыҙ бешерә, сәй эсә мәтрүшкәләп. Тәҙрә төбөндә гөлдәре, ҡара диңгеҙҙәй күҙҙәре, йомшаҡ яғымлы һүҙҙәре. Йырҙа йырламай түҙмәнем. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей! Готовы? Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей, һин башҡорт ҡыҙы, ҡыйғас ҡаш ирен ҡыҙыл. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һин генә булыр гәмдә. Һей! Спасибо. Еще раз поздравляю коллектив Гранде. Еще раз спасибо. Yeah, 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 Yo, get it twisted. This rap shit is mine, motherfuckers. A fucking game. Fuck what you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to ya. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Come on. Come on. Дорогие друзья, в нашем концерте так не хватает его энергии и драйва. Сейчас он поддаст нам жару. Встречайте на сцене Идель Нургалин. Ҡаршы алығыҙ, дуҫтар, йәш популяр йырсы Идель Нургалин. Янымда ҡәҙерлерәк, һин бит минең терәгем, бергә типһен йөрәктәр, тик шул теләгем. Янымда ҡәҙерлерәк, һин бит минең терәгем, бергә типһен йөрәктәр, тик шул теләгем. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым, тап яйым, тап яйым, бергә булайым. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым, тап яйым, тап яйым, бергә булайым. Айтылсылы мөхәббәт, ҡуя иңдәргә ҡанат, ҡыш Ҡоштарҙай талпынамын күктәргә ҡарап. Әй, тылсымлы мөхәббәт, ҡуя иңдәргә ҡанат. Ҡоштарҙай талпынамын күктәргә ҡарап. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Ялғынлы хистәремде алып ҡуй йөрәгеңә, осорға булған теләк тик һиндә генә. Ялҡынлы хистәремде алып ҡуй йөрәгеңә, осорға булған теләк тик һиндә генә. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Һин минең, һин минең, һин минең тулғанайым. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Тапяйын, тапяйын, бергә булайыҡ. Ритм балет гранды бик ҙур рәхмәт. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле ҡунаҡтар. Байрам менән барығыҙ ла, ғүмерҙәрегеҙ оҙон булһын. Ғүмер үтә тимә. Рәхмәт ҡул сапҡанығыҙға, рәхмәт. Ошо урында ҡул сабыр кәрәк ине, хөрмәтле ҡунаҡтар. Көндәр үтә тимә, төндәр етә тимә, атыр алһыу таңдар, һайрар был-был ҡоштар. Эх, ғүмер үтә тимә, башҡа юҡ тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле баҙар. Ғүмер үтә тимә, башҡа юҡ тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле баҙар. Рәхмәт! Йәйләр үтә тимә, көҙҙәр етә тимә, ирер аппаҡ ҡарҙар, ҡабат килер яҙҙар. Эх, ғүмер үтә тимә, башҡа юҡ тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡаҙҙар. Ғүмер үтә тимә, башҡа юҡ тимә, килер әле яҙҙар, ҡайтыр әле ҡаҙҙар. Рәхмәт! Ғүмер үтте тимә, күңелең төшөрмә, туғандар барында, дуҫтарың булғанында. Эх, ғүмер үтә тимә, башҡа юҡ тимә. 30 лет. Это не 3 года, это 30 лет работы, творческой, ошибок, порой непонимание, что и как делать, учитывая, что у тебя в руках материал не профессиональный, а любители. Здесь нужно было понять каждого, раскрыть в каждом талант. Талант, потому что пришла просто девочка или мальчик, потому что он любит танцевать. Но чтобы потом выходить на такую сцену такого уровня, конечно, нужно и доводить этот уровень по исполнению. Это очень большой труд. Но вы знаете, когда видишь в зрительном зале лица, когда слышишь аплодисменты, когда слышишь оценку этой работы, то понимаешь, что ты трудишься не зря. Тянемся, тянемся. Два. Держимся. И снова стоим. Раз, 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 раз. Два. Пять. Я уже почти 10 лет как руковожу коллективом. И я научилась по-другому вообще относиться к этому процессу. Я поняла, что самое главное – это получать удовольствие от того, что ты делаешь. И самое главное, чтобы девочки, которые приходили в мой коллектив, получали удовольствие от танцев. Чтобы они становились лучше, чтобы они развивались, чтобы они учились, чтобы они с пользой проводили свое свободное время, потому что именно это самая главная задача, которую несет в себе самодеятельный коллектив. Что мы показывали им новый мир хореографии, открывали им большую сцену, делали их более красивыми, физически выносливыми, учили их следить за собой, красиво себя подать, что все эти вещи, они очень многое стоят. И сейчас у меня есть такая мечта, цель, это покорять другие города и, может быть, даже другие страны. Вот в апреле месяце мы планируем поехать в Санкт-Петербург на фестиваль. Дальше я хочу тоже расширять, так сказать, горизонты в прямом смысле этого слова, потому что девочки этого достойны. И Гранде этого достойны. Нефтяников Любовь Александровна Максимова, которая была художественным руководителем, предложила нам создать свой коллектив и познакомила с Асей Валентиновной. Вот этот момент и можно считать моментом образования коллектива. И вот сейчас, анализируя пройденный путь, я думаю, что вот именно этот союз, наш творческий союз, эстрадный танец и народная стилизация, это и стало нашей изюминкой. Занимаюсь я тут уже 8-й год. Мне тут очень нравится, тут очень много очень интересных таких танцев. Больше всего мне нравится украинский танец. Я его танцевала в детстве и сейчас танцую с основным составом. Я очень люблю ритм-балет Гранде за то, что мы очень много работаем. То есть от этого ты очень сильно устаешь, выматываешься, но при этом ты понимаешь, какой тебя ждет результат, что тебя ждет концерт. Ты видишь, как ты растешь, как твои умения повышаются. И это доставляет настоящее удовольствие знать, что ты танцор и ты участник всего этого большого нашего танцевального дела. Мне очень нравится наш руководитель, Альбина Радисовна. Она очень добрая, отзывчивая, понимающая. Она ставит очень классные танцы. Мы с моей младшей сестрой уже ходим в Гранде 3 года. Нам здесь понравилось с первого дня. Хоть мы с моей подругой сюда пришли всего лишь в этом году, мы чувствуем себя здесь как родные. Мы любим Гранде! Ladies and gents, this is the moment you've waited for. Been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what can gather. Your fever dream, can't you see, getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a preacher in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall. It's holding all that you know. So tell me, do you wanna go? Where it's covered in all color lights, where the runaways are running the night. Impossible comes true, it's taking over you. Друзья, юбилейный концерт ритм-балета «Гранде» подошел к концу. Я приглашаю на сцену всех участниц коллектива, очаровательных танцовщиц, чтобы мы еще раз поздравили Гранде с 30-м днем рождения! И самое время сейчас пригласить. Здесь, дорогие друзья, аплодисменты должны просто взорваться. Руководителя танцевального коллектива «Ритм-балет Гранде» Альбину Радизовну Кондратьеву! А также по праву на этой сцене сейчас должна находиться народная артистка Республики Башкортостан Ася Валентиновна Тутманова! Ну что ж, дорогие друзья, объявляется время цветов и поздравлений.